Azul ihi, i tikkelt nniḍen, akka nettwali tirect-agi, Mass, akked tcekkarin-agi, ay adra ass-agi kan i n-tleqḍem, neɣ? Waḥed snat swayeɛ. Snat swayeɛ. Ibarek arrac-agi-nni-nneɣ, les jeunes-agi-nni-nneɣ ḥercen. Ttemɛawanen, yak. Sɛan imɛawan, iwaziwen. Voilà, ay twaliḍ akkagi, ticekkarin-agi, wagi lxican, si tzemmurt-agi tameqqrant. Tura daɣ, Allah ibarek, yak. Tura wagi, ad t-frun irkul, ad s-kksen ifer-agi. Ad s-kksen ifer-agi, tneqqin bien. Ad t-rren ccekkarin. Ad jemɛen mi d tameddit. Ad d-adreɣ s utraktur, ad d-ɛeddaɣ s utraktur, ad nɛebbi, ttawi-t ar tirect. Tirect, ad nɛeddi tura ar tirect. Ad tɛawed tirect, amek. Tanemmirt, yat ad teddum yid-neɣ, ihi, ad nwali tirect-agi. I waman-agi, ansi d-tekken aman? Si lbir-nni i nwala akken. Ah, donc, dagi yeswa yakk tizemrin. Allah ibarek. Qwan waman, yak? D aɛwam, ata useggas-agi, tellement lbir ur ifundi wara mliḥ. Tesɛa 13 n litre kan. Txuṣṣ cwiya. Meɛna atan dagi iban-d yeqwa. Tagi débit-is yeqwa, meqqer trisiti. Atan tirect-agi, Allah ibarek, annect-ilatt, yak. Anɛam, ih. Umbeɛd tagi, d aznuzu ad tzenzem, neɣ d acu ara txedmem, yak? Tagi neznuzu-yas. Tagi akk ad tzenzem? D aɛeqqa. D aɛeqqa neznuzu nekkni. Jusqu'à xaṭer nekkni ad tezzenzeḍ annect-agi. Ur tezmireḍ ad tezzenzeḍ zzit. Safi, xir tebɣiḍ ad d-tiniḍ xir tezzenzeḍ d aɛeqqa. Xir, nufa-d lejdud-nneɣ akka i ixeddmen. Tellement aṭas i sɛan tmurt. Znuzayen-tt d aɛeqqa i imulan n Lɛanṣer. Nitni ttekksen-d lɛula n uxxam, 15 n qenṭar, 20 n qenṭar, kul yiwen acḥal i yettkunsumi n zzit. Ad d-ikkes ayen ara s-yeṭṭef aseggas, daɣen aseggas nniḍen. Safi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ teznuzuḍ i lemɛanṣrat, yak? Lemɛanṣrat, kul yiwen. I yimdanen nniḍen ur ttaɣen ara? Llan wid ad d-ittasen, win yebɣan ad yaǧu azemmur, ttaǧwan, i uxxam-is, 10 qenṭaren, 15, ayen iɛeddan. Aseggas-agi atan ixuṣ akk lḥal. I leɣla, leɣla ɣlay neɣ? Aseggas-agi ur nefhim ara akk aseggas-agi. Leɣla yella yerxes. Ilḥeq alma 9000, wa yeqqar-ak 10000, wa yeqqar-ak. Ala, yuɣal iṣubb-d. Aql-aɣ ar tura ur neẓri wara, nzuǧ-awit, llan les clients nesɛa akkagi, akka ma Ayt Ibrahim, deg Iɣẓer Ameqqran mazal ur d-yusi ara. Yella yiwen d agawa i iɛeddan seg Iɛeẓẓugen, mazal ur d-yusi wara. Mi lɛebd mi ara d-yas, ass afellaḥ ad yaǧew. Ad yawi, ad d-yas, ad d-yaf aɛeqqa-is kif kif. Daɣen ma tettwaxdam, tettwaxdam irkelli. Leɛqab-agi ufan dagi ṣṣḥab iberdanin, akka ttaǧwen deg ubrid, yella uzemmur lɛali, yella uzemmur ixuṣṣen, ula d aẓebbuj cerwen-t-id, xelṭen. Asmi ara t-yawi winna, par exemple, ad t-yeẓẓeḍ, neɣ lmeɛna ad t-yeẓẓeḍ, yif ur yeffiɣ ara. Akken t-yuɣ s lepri, ad t-yaf ur yeffiɣ ara. Nekkini ssarameɣ, chaque yiwen ma yeɛteb ad yenzel, ad tenzel ɣlayet akken, s lqima-s. Lqima, win ad tesmis, ilaq ad ferqen lɣaci, wigad-agi yettaɣen akka, gar cci, gar rrezq d rrezq. Kul yiwen, llan lɛibad ur sseɣwayen ara ar tmurt-nsen alma d lawan uzemmur. Ad iruḥ, balak d tiẓgi, ur yettaf ara, même pas ad yekcem ar dinna. Ad t-id-yecru, ad t-id-yawi, ssuma n win iɛetben, ssuma n win iɛetben ara. Tuɣal kif kif. Même win ara yaɣen akken mačči kif kif, iban. Meqqar ur texdimeḍ ara akken d-nniɣ seg lliɣ ur texdimeḍ ara. Ilindi, lɛanṣer-agi n Ɛacur, ẓḍeɣ-d azemmur, ẓḍeɣ-t-id, yeffeɣ-iyi-d 19 23. Ferqeɣ, wwiɣ lɛanṣer kif kif. 19 23, mais tellement Ɛacur, Ɛekkuc Ɛacur, aseggas-agi yiwi-tt, ilindi yiwi-tt, yiwi-tt daydo. Yuɣal zzit-nni, yenna-k aɛenṭer-nni kan lukan ar berra ara yeffeɣ zzit-agi, premier choix. Akka. Tellement aɛeqqa akka. Yella wayen berriken cwiya, yella wayen d azegzaw. Yeffeɣ-d zzit extra. Extra vierge qqaren akkenni. D tidet akka. I wagi tura melmi ara t-tawim, neɣ? Tura ad yeffeɣ i ssmana-agi. Nekkni tura ma t-nesrusi di tirect. Semmeḥ-iyi, ayen akk ara d-tawim tura syihen yettuɣal-d ar dagi. Yettuɣal-d, balak ad teffeɣ tirect-agi, bon, xaṭer déjà ilaq atan, i wayen ara d-rnun daɣen, nekkni nesrusi di tirect-agi, tirect meqqar ad tt-iɛlay d asawen mliḥ. Ayɣer? Ilaq ad yers akkagi. Tirect ur tt-ɛlay ara d asawen. Ma tessiɛliḍ tirect, yettrusu. Mi ma teǧǧiḍ akkagi, yezmer ad yeqqim 20 jours, 25 jours. Ur tesɛiḍ, yesɛa d acu ad t-yaɣ. Asmi ad t-id-tɛemmreḍ, ad tafeḍ d aɛeqqa. I kečč d acu d-tiniḍ a Mass ɣef tcekkarin? Llan kra ttaǧǧan di tcekkarin, cukkeɣ, am akken nesla ticekkarin ssexṣarent-tent. Mi ara yeqqim, yettdami, yettrusu, yerɣel. Lḥaǧa akk ad yerɣel. Ad testufi. Ad testufi. Parce que llan wigad yesrusun lkuja. Akaju xir yesbuḥray, yesbuḥray. Akaju ilaq ad yeččar, ttrusun akken lkuja, iteṭṭef. Ur yesɛi ara les moyens, ulac, ilaq ad d-taɣeḍ. Ulac, ilaq ad d-taɣeḍ. Winna. Akkagi tura, ilaq ad tabizt, ad taɣeḍ waḥed 500 lkuja. Ara tesɛuḍ bac ad terreḍ rrezq-agi. Yesrusi-t-agi i tirect. Tanemmirt a Mass. Tettafeḍ iman-ik akka ɣer uzemmur? Ma ayen iɛeddan, ad d-yaweḍ uzemmur, ad tcerheḍ. Leɛqab-agi, ma yehwa-yam, ibeddel ccerm, ibeddel ilindi surtout useggas-agi. U ad ssarameɣ lḥukuma-agi-nneɣ, imḍebbren-agi, ad s-xedmen azal i uzemmur. Imi d rrezq, atan yettɛeggic akk imdanen, d tidet. Lɛebd ilaq ad yexdem, nesɛa akk les moyens, nesɛa tamurt, nesɛa, Allah ibarek, lqaɛa tesrundi-d axir n tmura nniḍen. Meɛna ulac ttawilat. Ttwali akkagi, ad yaweḍ yiwen meskin, rrezq-is ad t-id-yejmeɛ, ur yuɣal ara. D tidet akka, tanemmirt a Mass. Akka am tura mesṭuǧer-agi, afellaḥ mada bih ad yezzenz seg ufellaḥ s aconsommateur, ar win ara, mačči yiwen ad yeqqim ama d yiwwas, ad yeddem, par exemple, balak ad yawi fayda kter ufellaḥ. D tidet akka. Ɣef uɛrur-is. Tanemmirt a Mass, tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ almi d tura. Nessaram teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur tettut ara tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata.